Lamsogo tinini kwtal vlog o. Tini khai aske tungkha. Sarikna nai tongo tabuk, haiphano se aswk kutung tongkho. Dibor tukuma bo aswk khe kolomo, tuku phano tukuya aswk. Tabuk kisa nok gandi aswk tongo ang khai. Nobar da kisa nangno hwnwi yango chini oro thaichuk buphang kwrwi de bai ko. Khe nobar rok da kisa nangno hwnwi aswk tongmani kisa phano lagya iko. Belai kisa phano laksa phano wngya aswk khe tungkha. O koyek din tungmani tungmani bokhorok bo sajak ang khai belai tungkha ang khai. Aboni kisa oro nobar da nangno hwnwi aswk tongma ta. Khe tini tamo khlaijakno phunukgani norokno nai tongdi paithak jora. Kutung borok bo aswk tungjak bai iko. Haino aswk tongbai je jaga thanda hwnkhe aro borok bo aswk tonglai iko. Tabuk khai sarikni tugui phaidrop, tup kisa rwna nai tongo tabuk. Tabuk khe chwng cha nwnglaini hinwi cha muthungwi tongmani, hwnkhe cha bo mwnwi paikha ba, eko cup bo luwi rwkha, ma bai kwnwi nwnglainai. Tei cake rok bo pai tubujak tongo hwnkhe, omo bai nwnglaikha na ta tabuk. Nwng naigena. Tabuk hwnkhe cha nwngwi swrapsa kotor tongmani yagulo teisa noodles chana muchungo hinwi songwi tongo. Tabuk noodles kisa chawi paigrana kho. Hwnkhe yango horni mui songnani bagwi mushroom tubumani omono ordek swnamwi rwkha bwtwi chana hinwi. Tei thaichuk taklaini omono last tei masaliya chini norokni thaichuk tabuk chana hinwi helep naharkha. Yango muikhumu helep yakoi mui boksana hinwi joto somosorok ri rwkha. Tok bahan bo songnai, tini bo sombas khlaiwi songliya. Oro thok kwthwng sapulwi mosola rok sapulwi kholobwi tonwi rwkha, ayang mosola paste khlaisani. Tei yango muikhumu mui bo muna nai tongkha kutugwi phaikha yango. Mosola rok bo paste khlai paikha, tabuk khai sapulwi yakoi tei kisa rwui boksawi risinai sinogo. Omo hai khe chaya balukha thok kwthwng sapulwi ta, tamni hinkhai sombas rwui mangno chajago, baja khlaiwi mangno mui songjago ta. Omo hai khe chaya balukha hinkhai tini khe ang omo hai khe chana muchungo hinwi songwi rwkha. Eko tabuk puila bwtwi kisa rimani ranwi tongkha tei kisa bwtwi rikha hinkhai kari sinai ta. Eko norok sombas rwui de thokjak na omo hai khe thok kwthwng sapulwi thokjak sadi ang khai. Jesa khe phano thokjago chini oko ma songkhe chai manjakya ta omo hai hwnkhe aswk. Tei omo khai muikhon rukjak mosteng khlainani bagwi tabuk kari tongo. 2 hours later. Tabuk hwnkhe mai chanani khurui naharkha, mui hwnkhe diborni gangla baja tei muikhon mosteng wngkha muikhumu tok bahan aswkno ta. Chini nogo tini diboro hwnkhe tamo mui songnai sao norokno. Khaklo bosok sanaio. Khaklo bosok rok to bisi chajakya, norok chacha sadi. Chini nogo hwnkha hwnkhe agi rok chajak saimanya, ang je khasi mali ang tini chana nai tongo. Waisa phano chajakya khaklo bosok rok. Agi mankha, agi rok chakha hinwi sao, ang to muitu se kwrwi kha. Hwnkhe tini teisa diboro chana nai tongo. Abo thaibung bwchwlwi bai wngkha baja khai songma bo. Hwnkhe abono tini khe chaini hinwi thangkha. Bini mokol se kirima se wng tongkha eko. Thik khe thujak. Eko khaklo bosok baja khlaina hinwi swnamwi paigrakha. Tei o je khaklo bosok tonwi tonmani plastic ni takari miya o paituo baba. Hwnkhe yango baja bo khlai muntwi muntwi tei mushroom bai kangrok bwtwi khalaini hinwi boksajak eko. 2 hours later. Mai chagrana kho tabuk khe eko mai khurui naharkha. Omo khai khaklo bosok. Tabuk khai lama di kisa beraina nai tongo. Sal thanda ba nobar phai tongo. Ko basai tongo, mas tongo. Kisa lama di himkana ko. Watwi phainai tong hai kono ha kosom kai. Kep phan kwrwi. Yango khoroknwi.